Seru banget ini kalian. Buset, lu kurang deket nontonnya. Ketemu kita. Lah lu bener-bener nonton ini duduk mari. Wah, agak ada akhlak. Iya, duduk mari. Gua lagi nyantai begini. Iya begitu nonton yang enak. Nggak ada akhlak lu. Jangan tumpah tuh kan. Ngapa? Kacamata lu kemana emang? Min apa mata lu? Enggak. Plus min. Emang nggak jelas. Seru banget film ini. Film apaan sih, Lang? Tahu ini film apaan, gua belum baca. Duaan aja. Ya kerok. Kita mah lagi serius ya, Lang. Bang gua aja udah mana lu? Oh, ah. Diapain itu, Lang? Culek kali matanya. Tuh. Oh, iya nyate kayak nyate. Iya. Lah, ini sih berebutan dari tadi. Lu ke gua. Lah itu bisa keganti. Kan kagak ada remote ini TV, gimana sih? Lah. Tuh, dibalik lagi. Gua bingung ini mah. Kayak jam-jam di TV yang bunyi begitu. Lu sih berantem mulu berdua. Nah, ini TV ambekan. Puyeng gua. Jangan berisik dah. Tenang aja udah. Sebegitu dah. Tuh. Ada isinya kali ini orang nih dalamnya. Tuh. Lah, ganti kan? Ini gimana urusannya ya? Bingung gua. Ah, ini. Udah nonton aja dah. Set sepi amat ini ya, pada kemana ini? Set, lu tau? Dari mana? Ini nungguin orang nggak ada ngelewat. Nyari masalah lu. Sepi banget, malah dingin banget lagi. Kopi nggak ada, rokok nggak ada. Mau megang apa lu? Buset, sejadah banget lu dan orang kentut. Tadi gua nepang-nepang dulu. Buset. Habis makan apa lu? 3 hari gua berak kagak lancar-lancar ini. Buset, sepi banget ini, orang mana ya? Mana dingin banget lagi. Di pos kali, mas lu ada orang. Di pos. Iya. Ya. Yuk. Nyari kopi yuk. Sama rokok nih. Kali ini. Di sono mah kan kita kagak beli, ada. Lu enak udah kentut. Udahan ada kopi nganggur nih sama rokok ya. Buset, ya kan? Di mari cari. Mana lu udah? Sono, gua mau nungguin. Nungguin apaan lu? Wih kan? Kopi kita. Kopi. Ah, segini kok bisa nih. Nah, pas banget ini. Ya. Rokok. Lu datang berdua no iklan jadinya lu. Rokok gua lu nungguin orang kagak ada lewat-lewat. Lewat. Lu datang kentut doang gua dikasih. Kopi boleh diangkatin enak. Film apa ini? Film apa? Film hari ini. Mata lu kotok tuh iklan dari tadi. Ya, iklan film apa? Tontonnya iklan udah. Hah? Jangan nyambung. Satu tetesnya efektif angkat dan bersihkan. Lu ngapa Bang di mana panas dalam? Kopi nih. Gua enggak dengerin berdua datang. Rokok tuh. Gawein. Rokok, Oh iya, rokok. Maaf ya. Saat ini kamu butuh yang lebih. Ini air tuh. Minum air. Film apa ini? Iklan, butek lu. Rame kagak rame gua pulang nih. Rame masuk ke TV tuh biar ramein sama lu. Jangan nyambung, katanya juga kagak nyambung. Jangan nyambung tuh, jangan nyambung. Dari tadi. Dari kemarin. Seru jangan nyambung mah. Lama amat iklan ini. Oh. Lu dateng ini lama. Seru kali, seru nih. Filmnya nih, lama jadinya. Ya, kan nonton gratis lu. Tuh. Lu ganteng, lu jadi ganti-ganti tuh. Ya. Tuh, lu nonton apa semut lah. Tuh kan, lu dateng ya begini mulu tuh, bolak-balik, bolak-balik. Lu dateng dari tadi kita berdua. Dari tadi kita berdua juga udah begitu. Gua juga bingung. Rusak kali, rusak. Rusak. Ada orangnya di dalam ini dia. Iya. Si ribut mulu jadi dia nggak mau ditonton mulu. Datangnya dia nih berdua, makanya gonta-ganti mulu. Ganti-ganti apa? Seru ya film. Iya lah. Sama. Bagus nih berarti. Tadi gua nungguin. Tuh, ganti lagi aja. Yang tadi apa? Itu lu ngantong remote kan lu? Kagak. Iklan lama banget tadi. Nungguin. Bagus nih, bayaran mahal. Lah. Siapa sih ini kerjaannya dari tadi? Lu berdua ini lah. Kendor kali itu titiknya. Nah, mulai. Yang benar. Bener. Diam. Nonton serius diam. Lagi sholat tuh orang jangan sih. Tadi Ini udah nonton diam. Dalam rame nih, jaga sembung. TV lah, Gilbert TV. Ya, tuh gue sisir juga di rambut. Kita baru datang tuh. Rasa sebat pada. Lu berdua, lu aja nyalain gua. Lah ini TV-nya ini. Ini siapa ini? Lu kali yang ngandung remote. Coba nontonnya tuh diem. Wah, jangan suara. Jangan nyambung. Iya, jangan. Pantesan iklannya lama ini. Udah diem, ntar keganti lagi, diem. Ya, bisa terbang dia. Bang. Tuh, Gua gurunya. Pantes iklannya harus banyak ini. Gurunya, gurunya. Wah, Ya ampun. Wah. Remote, siapa remote. Dari tadi gua ngeselin banget. Lu dari tadi di sini. Diam. Semangat tuh. Diam. Lu kali. Remote. Lu datang kali. Buset. Lu juga kali, Bang. Mantap. Jangan pada rese. Wah, sensi. Lagi. Siapa ini? Ya. Spray.